Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Israel le Gaza kiboina a hi Russia in jong akhut ahin lhunglut tai ti hi mu ahin, hiche tobanga Russia jong ahung jaona ho hi tuni news adehset a chu mun jat chom chom a hi ahung kithethangin, US in jong nasatah a hiche chungchang a hi international media ho henga hi thuphon ho jong ana nei ti ho jong chu mu ahin, ahile tuni a hi Gaza le Gaza gam a Hamas le Israel kiboina chungchang a hi Russia iti hung jao thei ham, Russia le Ukraine jong kiboi jing hilou ham ti a hi mi tampin thudohna inei mai thei u ahin, hiche Russia le Ukraine kiboina hi Russia in jong international rule dungjuia chu avetna ahile chun, tu le tu a hi Ukraine jong hi ajo lou tobang ahilou vaile adei banga ima alo thei lou tobanga hi um thu ahin, ahinla hiche Ukraine le Russia kiboina ho hi tu le tu a hi hutitah a aboina hi um behseh lou, kikapna ho jong um behseh lou, khat in jong atouphana gam hi hoitah a avetkol a, khat langin jong hita chu atouphana lang ho hi hoitah a avetsui nalai u ahin, ahinla Russia te hi Ukraine gam a kona hi akichondoh naipouve ti ho jong hi mu ahin, Russia in jong Ukraine gam sunga gam alahna bana hi, abana hi alah be poi ti ahin, hijeh a chu mi tampin Ukraine le Russia kiboina jong hi khatvei beh hin sei in tia nahin sei jiuvin, hichea hi thil thah ahilouleh ijil thah diu jong ima aumlou jeh a chu hung kisei ji lou ahin, itiham khat a thil thah um jongle hiche lang ho jong hi ihin sei diu ahi. Tuni a hi o ho jong hung cho mai thei ahin, ajeh chu akidam poi, akidam lou jeh a chu o ho jong hung kikhel mai thei ahin, nahet them nau kahin thumin, tuhin i topic uva galut leu hen. Hiche Russia in Israel chunga hi iti Israel le Hamas kidouna chungchang a hi akhut ahin lhunglut ham ti ahile, hiche social media jat chom chom ho a jong chu namu diu ahin, Hindustan Times a kona article khat gave leu hen. Hiche hi ei India newspaper ahin, hichea ana kiseina a chu ahile, Russia gam a Wagner kiti ho hi ihet diu ahin, hiche Wagner ho hi ikhat, Russia gam a President pa Putin in ama security ding mong mong a, agam government hi behseh lou, ama a dinga atum beh a ana sem ho special army type ma ho ana sem ahin, ahinla hiche Wagner ho chungchang hi neocha gasei be leu hen. Hiche Wagner ho hin amasa a chu Putin in ana sem lai a chu ahat pen ahilouleh power hoi pen a hi ana sem ahin, ahinla ahin sem a Ukraine ho ahin dou a chu atamjo pi hi amaho hi asol lut ahin, ahinla aga sol lutna a hi amaho tampi ahung thi phat uva hi a leader pau, Wagner langa a leader pa hi hung kinungle kit a, eiho Putin in ibol dan hi adih thei poi, ama chunga action ilah diu ahi tia hi ahung kinungle uvin, pan la talou dinga hi ahung kinungle uvin ahile, hita chu a leader pau hi Putin lamkai, ama noiya natong ho sepai ho hin ana thapi uve ti ho jong chu mu ahin, ana thapi phat uva chu amaho jong hi alhama gam u ahitan, alamkai ahung kitup lou phat na chu, hita chu alamkai pen ahilou vaile Putin against a ding pen ahung thi phat na chu Putin khut noiya hi hung nunglut kit u ahitan, phat chomkhat jouva hi ahung nunglut kit phat uva hi tua hi Putin khut noiya um u ahitan, ahita Putin khut noiya ahung um bana Ukraine le Russia ahung kiboina chungchang a hi US in hoitah a hiche Russia ho hi atumbeh a akhindoh ahitan, vannoi leiset toh kijopmat behseh lou ding, gamdang ho toh kijopmat lou dinga hi ahin bol ahile, Russia jong hi a business ahin, a economy ahin, ijakai hi hung se ahitan, hiche phatna chu China ahilouleh India, US toh itiham khat na kimat behseh lou, align behseh lou ho toh hin Russia hin relation athah thah ahin sem ahile, North Korea ho chan geiya jong hi ahin kijoppi a, Iran ho jong hi US in sanction ijat ham khat abolkhumsa ahin. Hiche ho toh hin Russia hi hung kijopmatna, US toh akiha align lou ho chu koi gam ham iti ahile, ihet thei ding pen uva chu Muslim country atamjo pi hi Western country ho toh hin kitoh behseh lou ahin. Hijeh a chu Russia ho hin amaho toh hin relation asem jing u ahin, tua Ukraine le Russia kiboina a jong hi Iran hon Russia ho hi drone jat chom chom supply ahin bol e ti ho jong chu ihet diu ahin. Hiche na chunga jong hi tu chunga hichea news ahung ha kisei pen chu ahile, Russia hin Wagner Group ho mangcha a hi tua Israel le Hamas kiboina a hi pan ahin la in, aban le Russia in jong Hezbollah kiti ho ihet diu ahin, Muslim thingnoi ho ahiuvin, ahinla amaho hi tu le tu a hi Hamas ho toh kijopmatna khuti tah a neilou ahivanga chu atohgon u hi kibang tho ahin, amaho hi Hamas ho chu hidih lou ahi, hijongle phat masa video kana semna Israel in galni anei pan tai tia kana seina hiche video ana ve ho chun ihet diu ahin, iti Hezbollah ho hung kisemdoh uva, Hezbollah ho hi hoilai a um ham ti ho jong chu hoitah a kana sei ahitan, hiche ana ve nailou ho chun, hiche ana nung vet leu chun Hezbollah hi koi ho ham ti chu nahet diu ahin, tua hi Russia ho hin hiche Hezbollah ho hi air defense, air support ho advance tahtah ho hi supply bolna dinga hi pan ala jing e ti ahin, injo a isei ma bang uva chu Russia hi US in sanction tampi koikhum ahi jeh a chu amaho business jong bol thei talou, agalvan johna ding ho jong hi joh thei talouva, hita chu sum muna ijat ham khat hi kitang ahitan, tua hi Russia te jong hin gam jat chom chom a hi export bolna ding, sum holna ding, kijopmatpi ding, galvan supply na ding hi ahol jing laitah u ahin, hita ahol jing laitah uva Hezbollah hon hiche tobanga pan ahin lah uva ahile, amahon jong kijen asah u ahin, Russia te hin Hamas ho chu apanpi mong mong e tina vang ahi deh poi, hijongle phat masa a jong chu Hamas leader ho ana kimupi e ti video ho jong chu kana seisa ahitan, hiche ho a kona jong chu hetthem diu katahsan in, hichea hi gave leu chun tua hi air defense hoi tahtah ho, advance tahtah missile gamla tahtah kapna thei ho jong hi Russia hin Hezbollah ho hi apeh goi tia hi US in jong thuphon news jat chom chom a ana sei jeh a chu hung thanga tunia jong chu newspaper jat chom chom ivet jouse a chu hiche chungchang thu hi ana kiha sei ahi ti chu neokhat iga het thei ni diuva. Hiche Wagner ho panlah dan le Russia in itobanga Israel akithopi got ham ti hi iga het thei na diuva in seiu ahin, ahile Hezbollah ho hi hoilai mun pena um ham tile hiche het diu ahin, Lebanon, hiche Lebanon gam a hi um uva. Hichea kona Israel hi asuhboi jing u ahin, amahon jong ahung kiboi tila, Hamas hon hiche langa suhboi a, amahon hiche langa suhboi uva, Israel te hin mun ni a hi gal ana kap u ahin, tua jong hi Israel ho hin hiche lang ho jong hi atin jin tho ahi, ahinla tu le tua aha kiboipi pen chu ahile hiche Gaza Strip kiti nalai hi ahin, tu le tua Russia ten asop lai pen u, galvan peh ding, missile ho pe ding ti chu Hezbollah ho umna chu hiche lang side Lebanon lang hi ahi ti hi ahin, hiche lang side kati teng le nahethei ji pouvin, hiche gave leu chu north langa Israel map north langa Hezbollah kijihna hiche gam a hi um u ahin. Amaho jong hi gahet thei dinga chu gam ijat ham khat hin thingnoi ahi tia hi pomna anei uva, gam khenkhat hin thingnoi ahipoi, amaho organization ahi, civil organization khat ahi tia jong hi apom kit u ahin, tua hiche igahet themna diuva eiho local contact a gasei kit leu hen, Arambai Tenggol kiti ho hi eiho Manipur boina a jong hi panha lah pen le Kukite chunga khansetna ha nei pen jong ahiuvin, amaho tobang type hi tua hi Lebanon gam a hi Hezbollah tia hi kiminvo uva, amahon thal hoi tahtah jong anei u ahin, ahinla tuchan geiya hi amaho hi civil organization type ma ahilouleh organization NGO type ma hi pang uva, hita chu um u ahin, Muslim country in jong hiche Israel ho athohlel pen ho hi suhmangna dinga panla ahi jeh uva chu, Iran ahin, hiche Qatar ahin, hiche ho gam ho jong hin ichan ham khat na hiche te hi akithopi jing u ahi ti ho jong hi mu ahin, ahile tua Russia gam sunga Wagner kiti ho hi thingnoi ham ahilou vaile amaho government ahilouleh ipi a kiminvo ham tile amaho jong hi gamjat chom chom in thingnoi a jong apom thou ahi. Ahile tua Hezbollah kiti ho hi koi koi gam in thingnoi ahi tia hi apom u ham ti ahile, hiche vai gave leu chun Argentina jaovin, Australia jaovin, chule UK, US ti ho jong hi jao soh kei, Western country ahilouleh US align ho hi atamjo pi hi hiche va hi jao uva, amahon jong hoitah a phondohna anei uva, Hezbollah ho hi civil organization ahipoi, amaho hi thingnoi ahiuve tia hi official tah a phongdoh gam ho chu hiche va hi imu thei diuva kahin tahdoh ahin, ahile tuletua hiche Hezbollah thingnoi ahipoi tia support bol ho hi koi koi gam jao ham ti ahile, hiche vai gave leu chun China jong ahin, hijongle China hi tuchan geiya hi neutral type ma hi um nalai ahin, adang ho se Iran ahin, Iraq ahin, India jong jao ahi, ahinla India hi China tobang bang ahi. Neutral a imacha hiche Hezbollah chungchang a hi comment vang anei poi, hijongle India in jong tuchan geiya hi official tah a Hezbollah ho hi thingnoi ahi tia aphondohna hi um deh lou ahi ti chu iga het theina diuva hiche va hi ihin sei u ahin, tua hi Russia ho hin hiche thusoh ho hi ahung dih a, hoitah a Russia ho hin Hezbollah ho hi air system ho ahin pe a, missile ho ahin pe ahile chun, tuletua hi Israel ten jong Gaza hi hoitah a Gaza City hi lah theina dinga ahilouleh Hamas suhmangna dinga hi pan alah uva, sunga lut uva, nichenga hi kikaptona um uva, tuni neokhat alut uva ahile, ajinga alutna ding ho hi bomb akaplut masat uva, missile ho a hi asuhset masat uva, hiche tengle chun asepai ho hi ground a hi lut pan jiu ahin, hita chu abol uva, aban ban a hi chal jing u ahin. Hijeh a jong hi tua hi asuhtanna ding ahilou vaile hiche ho lethuh theina dinga hi Hezbollah ho hin pan alah u ahin, hiche Russia te hin air defense ho ahilouleh air system ho, missile jat chom chom ho ahin pe uva, advance tah tah ho ahin pe uva ahile Israel te Iron Dome ho velin a detect theilou ho chan gei jong hi ahin pe mai thei u ahin, hijeh a chu Russia ho hoitah a ahin supply uva, hiche vai kikhutsanna ahin nei thei uva ahile chun Israel chunga hi Hezbollah ho jong hin pan ichan ham khat a ahin lah uva, Israel gam ahin do diu jong hi mu ahi ti jong chu, i ga het theina diuva in sei u ahin, phat masa a kana seina a chu ahile Yemen ho jong hi ajaovin, Yemen hon jong missile kaplutna ho jong ahin nei uve tia chu kana sei ahitan, tua hi Yemen ho bana jong hi Hezbollah ho jong ahung pan be ahile Middle East a hi gal lentah hung soh ding dan dinmun chan geiya hi mu ahin, ahinla tua hi US in ahithei chan a hi gamdang ho hi gihna anei a, control abol jeh a hi aban hi chal theilou ahi ti ahin. Hijongle tu chunga Russia in ama special sepai ho, Putin in Wagner ho ahin lhalut ho hin ichan geiya na ahin toh uva, amaho hin ichan geiya pan ahin lah uva, koi koi gam hi ahin tildoh diu ham ti vang hi kichat umtah khat ahi ti chu, i ga het theina diuva in sei u ahin, chua jong hi ga ve leu chun USA, UK ho hin hiche Wagner Group ho jong hi thingnoi ho ahi, thingnoi organization khat ahi tia hi official tah a phondohna ana nei uva, kum ijat ham khat che ta jou a jong chu amaho hin phondohna ana nei ban uva, tukum September nisim 15 ni a jong chu, media ho henga hi avel avel a tu chunga Russia hon Ukraine chung hihen ahilouleh mun jat chom chom a pan la jing, gamdang suboi jing ho hi Wagner Group ho hi, ahiuve, amaho a main point pen ahi tia jong hi thuphon ana neina ho chu hiche hi ahi ti ahin, tu chunga jong hi Manipur gamsunga Meitei CM pa hin hita chu ama sepai ding dan deuva Arambai Tenggol ho akisem a, Arambai Tenggol ho atil a Kuki chate asuhgenthei jing banga hi Putin in jong hita chu, ama sepai ding mong mong a atum a ana kisem ho hi hoilai mun boina um jongle amasapen a amaho hi asol ji ahi jeh a chu UK ho jong hin hiche hi, thingnoi group ahi tia hi phondohna ana nei a, France in jong hita chu, official tah a phondohna jat chom chom ho jong hiche Wagner Group ho chunga hi phondohna ana neisa ahitai ti chu i ga het theina diuva in sei u ahin, jing lang le i dam uva Pathen in phat i pe kit uva ahile chun, eiho gamsung boina, Moreh lang boina hihen ahilouleh Meitei ho chungchang, Meitei Leepun pa ki attack na chungchang a hi hiche plan kibol kom ham ahilou vaileh atahtah a attack kibol ham ti ho jong hi i hetchet theina diuvin neokhat hin hilchen u hitin, tunia jong Moreh lang boina jeh a mun jat chom chom a ka nam mipiten protest i bol uvin, i kithopi nau ahilou vaileh i kisupport dan u, i kipohnat dan ho, i na vetsah uvin, i bolkhel u jong aumin, i bolkhah u jong aumin, hiche ho jong hi, i bolkhel ho jong iti bolphat ding ham, ahilou vaileh hiche sanga hoijo a iti pan i lah diu ham ti ho jong jing lang le i hin sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse na chung uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.